akadongan nahina olongan di bagasan guardi Tuhan ta Yesus Kristus. Tabegema barita nauli dihita di perningotan hama mateni Tuhan Yesus manang Jumat Agung ima sian Markus bidu 15 mamuka sian ayat 20 rodi ayat 40 sada. Dia mua kadongan nahina hulungan di bagasan Tuhan Yesus. Somalna peristiwa penyalipan manang Jumat Agung sailao dorohatta manang simalolokta tuna masa dirini Yesus. Nakin marnida dohita di prahmen ya kanya kota buhado sadisna kejamna pabahenan ni aka soldadui aka naso makaromo Yesus olado dipersilakan jelamulo tapaida nakin di slide lebih sadis dobe alana hirana tutudo nama sai mudaripe soi nama. Jadi dia mau kadongan sapursion asa dada pengulangan sejarah kita, dada rekonstruksi, dada holan haso malasabing nataida nakin manang ganuk ari Jumat Agung alai naing mama buan habubaon asalam asalam posrohatta di Tuhan Yesus. Atom dia mua kadongan ado maknani Jumat Agung dihita sadarion pola do gudang ruas nihuria mulai siana sugut habis do bangkuna gereja bangkuna di gedung sekolah minggu bangku na di persekolahan jalan maradu tu teras di padida akan adiba jadi yang pardokbe alani pembangunan ni na sedang berjalan al-sugari tabamanian nangwa pala tenda alai tatangnya koma tu tahun 2026 nah ikon-jong-jongi asa boy menak ruas niuriata molo adong akka udaon nabalga dia mua kadongan sapor siaon ngapar jolo peristiwa penyalipan Yesus paingotok kita doi dia kado sakta nagudangi ketika kita mengikuti jalannya penyalipan dada holan dohono tak ada ina amangoy dakola songone alai naing tatopuk adorata au dia doa li Yesus naik kontak sila alani au do naik kontak sila ko ale Tuhan ima holong ni Tuhan tai alani ma adong do padohan ni sada perjamita nama dok songon jika sekiranya seluruh air yang ada berubah menjadi tinta dan semua ranting-ranting pohon menjadi pulpen dan semua daun-daun menjadi kertas, itu tidak akan cukup untuk menuliskan semua dosa-dosamu. Apakah dia mau kadongan nunga tumbal gajian daftar dok kita
Pola nakin bulung-bulung asuberi gabi harotasi dan siap gabi panuratan dia kadosata dia ka pangalosota dia kakangota baradupun Tuhan. Jadi ikon tarsilang do Yesus asa malua jolmai idom bainana kilido di ayat 34 ale de bataku buasa tadi konomu ahu buasa tadi konomu ahu debata mana di kodebata dan mungkin alain dohonanna dosa membuat kita terpisah dari Allah. Allah meninggalkan kita berpisah dari kehidupan yang kekal. Dosa mendatangkan kematian kekal, kebinasan dan maut yang kekal. Gabe sirang mahita sian debata napuna hanguruani alani dosai natuani ma oloro Jesus mangalod dirina di hau pinosilangi manggara sude utakta gabe malua mahita dangona humbe hita alai hanguluan sariling-liling nado di parade diakana porsi dia mau kadongan na peduahon makna di Juma Agung dihita ima nang marhite Juma Agungon lamanad dahita di akadusat jaladang be mangula hita mangula hodosa mana dang gabe be notabe dosai gabe kebiasaan mana gabe hobita gabe tidok rohata dosai dang dosa be dinguluta alanya alanu ngatah somalhon alanu ngajol jadi Juma Agungon diajari doita asalam manada dosata asa songo nadirok ni sada joan sada yasia jika kita mengaku dosa kita maka ia yang setia dan adil sehingga ia akan mengampuni segala dosa dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Jika kita mengaku hiado tatopoti dosata ganuk martangnya kita, pernahkah kita mengakui segala dosa kita? Padahal dikatakan bahwa Dia yang setia dan adil, Dia akan mengampuni dosa kita. Itu makanya bila ada di antara manusia tidak mengaku dosanya di hadapan Tuhan, dia menjadikan Tuhan Allah sebagai pembohong. Karena kita menganggap pengorbanannya tidak ada. Atom dia muakadongan marhamu bauni roha mahita meninggal hodosa do terus berusaha berjalan di jalan Tuhan. Napa tuluhon Juma Agung membuka tabir di ayat 20 lalu di dok nakin jadi maribak bola dua mahire-hire na di bagasan joroi sian gijang tuto. Nama rapatan maribak hire-hire di bagas joron di debata
nama dok dangadong be pemisahan, dangadong be parbolaton, dangadong be permusuhon, hita dopak debata ala nunga di pasada hita, ay nunga boy hita mangadok tu debata martangiang dopak iban ima burjuni debata anggo di badan narobi dang boy ruas langsung makata itu di bata dang boy ikon maling do manguluhon jala ikon sahari sataun doi alai dukon ni Yesus dukon nama riba hire-hire dang adong be tembok pemisah. Tidak ada laki-laki, perempuan, tidak ada lagi orang Yunani, orang Ibrani, semua kita sama di hadapan Tuhan. Naboy dohita di bagasta manang di dia pehita boy maju Tuhani. Nah dia mua kadongan sa porsiaon di bagasan guarni Tuhatta. Ima lasni rohata di Juma Agungon nunga dipulihkan nunga dipasada behita do debata bahkan nadeba madok nunga dicangkokkan behita rap dot ibana artinya dan diduruni Kristus behita alai dicangkokkan gabe pernah punah hita di arta harazaun di libata gabe pernah punah di hita di asi di rohani di bata alani dohonot tama mau diate tu di bata ala dibuka do dalam hanguluat tu hita unang behita olo di perhatuba dosa mana unang be tapat tuduk dirita tutoru ni huaso ni dosa ala nunga dibuka dalam hanguluan tuhida tapa solhok madirita tutu hatta ibanado parkolong rohai